Men, let's find those generators to power up the radar dishes. portal now. Fly into it, Captain. Mission accomplished. Return to base.